kan nunnak an kan zuah i tuzaan caan hna zongah amah thangṭhat kho dingin le amah bia kho dingin le a hmaika thlacam kho dingin mi caah mah caah thla van sa kho thla van cam kho dingin le a bianung phuang kho ding ngai kho dingin caan ṭha kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat um ko seh. Bible ca ka van rel lai. Peter kuat khat, Peter kuat khat, a ngan panga, a hme pangan paruk tiang a si lai. Peter kuat khat a ngan panga, a hme pangan paruk. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nannih a no deuh pawl zong nih upa deuh pawl kha an nawl nan zulh hna lai. Nan dihlak in toidornak puan kha i ei u law pakhat le pakhat i bawm u. Zeicahtiah Cathiang nih Pathian nih milungpuam cu a doh hna i mi, mi, mi toidor, mi toidor cu a vel kha a pek hna, a ti. Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toiah toidor tein khua sa u law amah nih a caan rem a ti tikah an hlorh te hna lai. Cun Luk thawngṭha ngan 18 a hme vei khan kan van rel ko lai mu. 14 khan hihi kan chimh hna Farasi mipa kha si loin hi pa tu hi a sualnak ngaihthiam in inn ah a ṭinmi cu a si. Zeicahtiah amah le amah aa ngantermi cu ṭhumh an si lai i mi tangah aa dormi cu mingan ah ser an si lai, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan kan tlangtar hi toidor ṭhathnemnak ti si. Toidor ṭhathnemnak ti si. Toidor kan timi hi zumtu nangmah le keimah khamhnak a co cangmi thlarau mi le fa kan caah ṭhanbawmtu pakhat khi si. Ṭhanbawmtu pakhat a si. Cun Jesuh nunzia zong kha rak si. Jesuh a nunzia kan hrawm khawhnak hi toidor nun ah hin a rak tling. Le cucaah zumtu thlarau mi le fa hna kan ṭhan khawhnak ca ding a lam ahcun toidor nun te rak si. Kan tlakchiatnak hi toidor nun lo in kan um caah tlakchiatnak zong a rak si caah toidor nun hi zumtu kan caah ṭhathnemnak tampi a chuahmi si caah tuzan i caan zongah nolh ṭhan dingah ka van thimmi cu si. Atu ka man relmi Luk thawngṭha ngan 18 a hme 19 i ti Farasi pa le ngunkhuai khawl pa Jesuh Khrih nih kanmah kha kan ṭha tiah ai ruat bak i midang kha zeihmanh a rel lomi Jesuh Khrih nih tahchunhnak bianabia a lakmi kong te kha vei ah van nolh ṭhan ding le theihter ṭhan ding ah khate kha tuzan ah hin chim ka duhmi cu si ko lai. Mi pahnih an um, nan hngalh cia bantuk te khan cu mi pahnih cu zumtu ve an si, biakinn a pha ve mi an si, an pahnih tein biakinn ah thlacam ding an i thawh. Atu namah kanmah an si ve ko. Biakinn chungah cam ding ah an i thawh cio cio an pahnih tein kal. Sihmanhsehlaw Farasi pa nih cun leklak a dir le zeitindah thla cam ti si cun pakhatnak ah maw Bawipa ti kei cu midang bantukin hakkaumi lihchimmi nulepa sualnak a tuah lomi ka si caah nangmah cu kan lawmh tiah a ti. Kha thla kan cam ning le na cam ning an theitu Pathian si. Ahohmanh thla kan cam ning kan ngeih piak cio lo, kan theih cio lo, kan cam cio ruang ah mu. Farasi pa bak nih a thawh bak le atu ka chim ning te khan thla cam. A tuah ciami kong ah Pathian sinah thla cam kha hei ruat hei tuak te ko u te. A sinak ai phorhlawtnak te ko seh Pathian sinah a chanh colh kan thla cam. A van peh ṭhan pahnihnak ah cun cun a ti khi ngun khual khawl tuba bantuk ka si lo caah Bawipa kan lawmh a ti hoi rih. Mu thla cam ah zeitluk dah mi tah hna mu kha kan ti hoi rih. Pathumnak ah zarh khat chung ah hin ti ni sarih chungah ni hnih peng rawl ka ul a ti hoi. Kha Farasi pa a tuahser ning zoh u law a mak tuk ti u. Kan tluk men la lo ka hin kei nan ka tluk lo. Zarkhat ni hnih lengmang hi zarkhat ah sorry voi hnih lengmang rawl ka ul bal ka ul ka ul kho lo. Anih cu ni sarih chung voi hnih lengmang rawl ul cu. Cun anih cu atu thlacam bantuk te khan hak a kaumi zong a rak soi hoi lo ai. Lih zong a chim fawn hoi lo ai. Te Farasi pa bantuk khan eh sorry ngunkhuai khawltu pa bantuk khan mi che dah lih hrawlhrawl khan tangka zong a va khawl hna lo cu. A tuahsernak ah miding a si, mifel a si, amah le amah a ṭha bak ve mi kha si. Minung hmuhnak zong ah mi ṭha a si ko la, cutluk ṭha cu zeidah um? Lih chim lomi pa, nulepa sualnak tuah lomi pa, zarkhat ah voi hnih lengmang rawl a ul. Cu pa cu aho nih dah michia kan ti khawh la? Cucu a si. Pahnihnak pa cu zeitindah thlacam ve kan ti si cum ngunkhuai khawl cu nan hngalh bantuk tein ti a hleihluat te zong tangka ka ummi kan si. Te kha pa nih biang chung hong pha ve le thlacam mi nih cu thin cam ve. Anih cu a ti kho ngunkhuai pa cu a ti lampi ah khin a dir i a ti van lei hmanh zoh ngam lo a ṭang aa cumi a ti kho. Van le hmanh zong ngam lo a ṭang ai cumi a ti. Maw Pathian, kei misual pa cungah hin zaangfahnak ngei ko tiah thla a cam. Kha an cam nai dang tuk kha aw. Pakhat pa nih cun van le hmanh zong ngam loin Bawipa misual ka si hi nangmah nih ka sual ka ngaithiam ko, ka zaangfah ko tiah thla a cam. Ai dan ve ning ti u. Anih cu a sualnak ai hmu, a palhnak ai hmu, a tlinlonak ai hmu, a firnak a tleinak kan ti ko la cu lih chimnak kha thup lo tein Pathian hmaiah a sualnak palhnak vialte kha a phuan bak. A sual ai hmu tuk ruangah khan Pathian hmai khap loin van hmenh zong um loin kun bu bak Pathian ah tha cam. Kha hiti van zoh ahcun minung lei khel in tah i tahnak ahcun Zeitluk dah mirum pa din fel khuaruahhar si. Zeitluk in dah ngunkhuai kawl pa hi a fel lo mi ei hna. Hiti van tuak ahcun minung nih a phi van pe selaw caan ca kan pe hna selaw ngunkhuai khawl pa ka sunghter men la cu. Ziah nih ngunkhuai pe khawl ko cu tiah ti khawh bak a rak si. Cun zeituk na Farasi pa tuahsernak that kan ti siri cun ti u a fel ning hi nih cu Chira chira ka hmaan ten kan pek fawn a ti. A pek bak fawn hei cu la cu a pek ko la cu a pek lo chim la lo cu mu. Catuk me fel pa si. An pahnih in biaknak thla cam cio cio. Cu ahcun Jesuh Khrih nih Pathian nih thlacamnak kha a van ngaih piak ve ve hna le a phi a pek bak hna hi. A phi van pek ciammam hna le ti kha Farasi pa kha si loin a ti caw ngunkhuai khawltu pa inn tu ah khan hnangamnak ngaihthiamnak khamhnak a tlung tiah a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Zei ruang ah dah thla cam cio ko mi tuahsernak ṭha tuk ko mi pa Farasi pa hi zei ruang ah dah thathia ngai nih a lawi ne? Bawipa nih cohlan ne lo. Nihin ni ah zumtu nangmah keimah zong hi hi dirhmun kan si kho ve bak hi. Thlacam ah hong cio cio ko mi, ai pum cio cio ko mi hi kan Bawipa nih hin phi kan pek ve tikah atu kan lawi la kan lawipa Pathian nih phi kan pek ko la cu. Kanmah nih kan hngal lo cu. Jesuh nih phi kan pek ko la cu. E kha thawng thawng nu hi tuzan ai pumnak ah hi vial level si hi Bawi Thlapheng pa hi vial level si hi tiah a phi kan pek ko la. Kanmah hi tuzan caan ah hin tuzan ah hin te nang te he ka na pha ve ko, tha na cam ve ko. Bawipa nih a phi an pek ding kha zei khi dah na lawh ve hnga? Cucu ṭha tein ka tuak hna hau. Zei ruang ah dah Farasi pa tuahsernak ding fel tuk ko mi, chera chakhat hmaan te pe ko mi, rawl ul ko mi pakhatnak pek duh lo. Thla cam pah bak a khan daw phorhlawtnak a tel chih colh cu. Bawipa, kei cu eh lih chimmi ka si lo eh a ti. Ai phorhlawm eh nu le pa sualnak tuah mi ka si lo eh a ti. Zarhkhat ah voi hnih lengmang rawl ka ul le a ti. Chira zakhat kan pek lengmang ko a ti. Hei tuak hmanh u. A pek ko na nain daw a thinlung chung ai awmmi te kha a tuah a sermi kha Pathian thawng a si ti loin keimah nih ka ti khawh ka ta khawh tiah a chung nen porhlawtnak bia chukmi kha Bawipa nih a rak hngalhpiak cu. Ngunkhuai khawlpa hi Bawipa na ka zaangfah tuk ruang dah thla ka cam khawhnak a si aw hei ti seh law Bawipa nangmah thawng a si eh nangmah nih hin ka nunnak na ka ṭem ruangah hin eh sualnak chungah ai tel ko ding ka sak u nain nulepa sualnak na ka luatter he Bawipa nangmah thawng a si hei ti seh law chera cheukhat nangmah ta nai aw a ka pektertu Bawipa nangmah pe na si ko cu van au seh law zarkhat ah voi hnih lengmang rawl kul khawh mi hna Bawipa nangmah thawng a si keimah ṭhawnnak si ṭung lo Thiang Thlarau nangmah lam na ka hruai le nangmah thawng bia ka phah khawh ko cu thla ka cam khawh mi zong keimah ka si ṭung lo nangmah pe na si ko cu hei ti seh law zeitluk kan Bawipa nih phi ṭha pek hnga zeitluk kan me thluachuah a hmuh hnga zeitluk kan me a thlarau nun a va san hnga a ṭhan hnga mi nih theipar tampi awk in khua va sak hnga cucaah cun nangmah keimah ve zong kan si zarhte thla kan cam inn ah kan cam cio nan cam cio Bawipa nih a phi pe awk tlak in thla ka cammi samuat ti kha kan tuak ve hau thla kan cam pah hin aw Farasi pa bantuk na cam khawh kan si cu ei kei cu zarhteni thla ka cam peng le ti ti thla kan cam pan ah kan ruah sual si cun na ruah sual mi na thinlung te Bawipa na hngalh dih cu thla na camnak a tling la lo a let men la lo Kan Pathian nih hin thlarau mi le fa kan caah cun ṭhannak a dawn cemtu cu phorhlawt rak si. Mah le mah ruam a kaiter rak si. Pathian thawng ti loin Pathian a ka tuahpiakmi si ti loin keimah nih ka cam, keimah nih ka ti, keimah nih ka tah, keimah nih ka thiam tiah kan thokmi khi haw a ram ai thoknak te Bawipa nih a rem ti lo cu. Dawn khantu a rak si. Phorhlawtnak, ruamkainak, keimah tinak, keimah bian bia tlu lo tinak te hna khi a ngaingai kan ti cun thlacam nun neimi rian a rak si lo. Jesuh Khrih nih a duhmi thlacam cu toidornak te he keimah palh si ko he, keimah chambau si ko he, keimah hngalh lo si ko he, keimah nu chambau si ko he, keimah pa chambau si ko he ti i lungtak te i thok khi dawh a rak si cu ti khawh khi a rak si cu ai phahlawmi kan caah cun tangdor nun le ai phahlawmi kan caah cun keimah ruang a si ti a har tuk ve ti khawh ding si lo sihmanhsehlaw macu ti khawh nun kan neih mi nih khan na thlarau ka thlarau tampi a ṭhanter mi nih ei awk tlak in zun awk tlak in din awk tlak in nunnak a rak pek cucaah tuzan ah ṭha tein ruat ruat tuah hna sih thla na cammi an leh lonak hi a ka leh ve lonak hi na cam pah na ruahmi thil khan ai tel la ti kha a fiang cucaah thla kan cam tikah zeitindah thla kan cam Khi ngun khawltu bantuk ka si lo caah Bawipa kan lawmh a ti hoi rih cu. Cucu thla cam pah rumro cun daw minung tah tah thluahmah hna cu. Kan si kho cio ho kan si kho cio ho. Thlacam pah minung tah khawh dawh kan si ni aw. Te anih nu tham cu anih pa tham cu van ti hi minun tah pan thlacam fawi te hi. Cucaah cun kan ti lengmang ko kha. Zarhteni thla kan cam zong ah hin a ra lomi cung zai hlah u kan ti le nan pemh tuk cang hna khi mu. An ca tu thla cam ko sih tiin kan leh cang khi. Oh, CEBC member thongthum kan si le a cammi kan tlawm tuk ti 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 hna hlah usih. An camnak hnga ding tu thla kan cam cio ko hna lah kan ti hna le hi a ṭha rak ṭha. A ngaingai kan ti cun cam hna seh ti kan duh tuk ruang kan timi va si ko bu ah khin tikhi bia kan chim lengmang tikah dawh kanmah kha cam tuk nun kan ruah sawh tawn cu. Oh, keimah nak ka cam deuh kei hi kei cu ka ra peng timi thinlung te kan van pawi sual ahcun kan aw bawipa thei duh ti la lo. Farasi bal cam tuk ah kan lo la kan lo la. Cucaah cun thla kan cam tikah Bawipa bia kan ruah tikah hin ṭha te kan ralrin hau. Korin kuat khat a ngan pakhat a me sawm thuk khat ah kan hmuh ko mi cu Bawipa nih phorhlawt a duhmi cu ti cu keimah nih ka tuahmi kha ti phorhlaw seh a ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucaah cun aw kha Bawipa Na ka zaangfah i thla kan van cam ve ruangah na ka zaangfah ruangah hi thil hi thil a cang hi na ka dawt ruang hi thil a cang hi tiah Bawipa nih kan cungah kan tuahpiakmi cu chimrai khi rak si. Cucu kanmah tuahmi si loin Bawipa nih kan tuahpiakmi kha kan chimnak kha rak si. Ai dang cu aw. Cucu si ṭung lo i keimah nih ka van ti khawh e, keimah nih ka ta khawh e, ani a cam lo e, ani ta lo e tiah kan lak sual si si cum nihin ni ah kan thlacamnak hlawh hi fawi tiah tling lo kho men. Cucaah hina pahnih zong hi ardannak cu biakinn an pha cio cio ko, thlan cam cio cio ko nain ai dannak te cu chungmuru an nun te kha Bawipa nih a hmuh piak ciammam hna le i phorhlawtnak mi tahnak le mah tuah sermi kha keimah nih ka ti keimah nih ka ta ca Bawipa kan lawmh a ti le Pathian credit a pe ti lo cu sunparnak Pathian co ding um bak ti lo cu Bawipa kha dawh a tuah piak ko mi kha amah nih ka tuah dih tiah trin a puh ciammam le Bawipa nih sunparnak zeihmanh co awk um ti lo. Cucaah cun Bawipa nih cohlan lonak te kha rak si. Zumtu nangmah keimah zong hi kan biachim kan thawk rel ah hin Pathian min hmang ko hna seh. Jesuh min hmang ko hna seh. Kan hmurka ka chuak ve mi nih hin Bawipa nih sunparnak co khawh nak hnga ca ding kha zumtu nangmah keimah rian kha rak si ti kha hika zawn tein chim ka duhmi cu si. Nihin ni ah cu bantukin hi hna pahnih camnak nih a fianter komi cu nihin ni ah hika a ṭhumi vialte ai pummi vialte hna zong hi nan rak khat cio hna la lo ka dang dih hna la dikon upa cio cio a ṭuanmi cio cio kan khat hna la lo pastor cio cio zong i khah lo khawh kan si. Nubu pa zong i khah lo khawh kan si. Ai pummi zong thlacammi zong kaumi vialte hna zong hi i khah lo khawh kan si. Cucaah nihin ni ah hin kan tuak dingmi ummi cu kan chung ne kan zeizong te a theitu a hngaltu kan ne zong in a kui dihtu kan Pathian sinah zeitindah kan kun zeitindah thla kan cam Zeitindah kan ruah? Cucu a biapi tukmi sala. Lengnun le chungnun ai dang tuk. Lengnun zoh dawh ngai kan timi hi Bawipa chan fih rak nung. Mi nih hmuh khawh lomi, chim khawh lo zong rel khawh lo zongah chungnun te kha Bawipa nih a rak hngalhmi rak si. A rak duhmi rak si. Thaw rak chuahmi rak si. Ngunkhuai khawlpa nih cun a ti, matin thla cam a ti ko kha mu, atu ka rel bantukin lampi ah ti van hmanh zong ngam lo a ṭang ai cum ciammam le Bawipa kei misual pa hi aw ka ngaithiam ko tiah thla cam. Hi nun te hi Bawipa nih a cohlan mi nun a rak si. Zeitik hmanh ah nangmah keimah hi mithiang kho kan si lo. Mi chambau peng kan si, mitling kho kan si lo. Kan tlin khawhnak cu Jesuh thisen ruang ah rak si. Kan thiannak Jesuh ruang ah rak si, Jesuh thawng ah rak si. Cucaah cun Bawipa ni caan hmanh ah ka mithiang ka si lo hi, mi palh ka si hi, mi chambau ka si hi tiah Pathian hmai ah surrender tuah zungzal i kan palnak, kan tlinlonak, kan chambaunak kip kha thup lo tein amah hmai kan phuan tikah Bawipa nih thlacamnak aw kan ngeih piak. Kan Pathian mithiang hlorh um ko seh. Cucaah nihin ni ah thla kan cam fate Bawipa nih ngaihthiam khawhnak ca dingah le a phi pek khawhnak ca dingah le aw nihin cun nangmah nah khamnak a tlung ko hi ta an kan ti khawhnak ca dingah cun kan chunglei nun in mitling lo ka si hi, misual ka si hi aw, mi palh ka si hi aw ti hi i nunpi kha kan rak ngaimi rak si. Ngunkhuai kholpa cu misual ngunkhuai kholh lio ah a hleihluat in kholhtu si ko hmanh selaw Pathian hmai ah zahpi lo tein mi palh a sinak, mi tling lo a sinak, mi chambau a sinak, mi thiam lo a sinak, mi hngal lo a sinak kha ai phuan ve tikah Bawipa nih thlacamnak a ngeih piak. Unau hna, tu chun zan caan ah thla kan camnak, kan i pumhnak, amah kan thangthatnak he cohlan piakmi kan si khawhnak ca ding ah cun tongah i dor i Bawipa nangmah thawng si ko hi. Keimah le ka tuah khawhmi um lo, ka ta khawhmi um lo, ka si khawhnak um lo, ka zeizong ta Bawipa nangmah na si ko hi, nangmah thawng lawnglawng a si ko hi tiah kan van kun ve tikah hin Bawipa nih cohlanmi kan si ti kha hika hin pakhatnak chim ka duhmi cu si. Pahnihnak ah toidor ṭhathnemnak kongah pahnihnak ka chim ka duhmi cu David siangpahrang pa kong khan chim ka duh. Samuel kuat khat a ngan 24 paruk ah khan fiang tein David kong ṭial ko kha mu. David nun hi zohchun awk a tlak tukmi si cu kan fiang tuk cang. A ral zong ṭha, siangpahrang zong si kan ti la tete, a phunphun in a nun hi cawn awk a lam tam tuk um. Tuzan ah David nun ah cawn awk tlak in pakhat chim ka duhmi cu toidornak a neihmi ti hi rak si. A tuanbia kan zoh tikah hin ai toidornak te nih hin dawh siangpahrang dirhmun ah a chiahmi kha a rak si cu nihin ni ah hin. A cawnnak a tam tuk ruangah, a thiam tuk ruangah, PhD a lak ruangah, a degree thesis a ṭialmi a ṭhat tuk ruangah siangpahrang ṭuanmi rak si lo. Mi sinah Pathian mithmuh ah toidor tein um ruangah kha toidornak thinlung kha Bawipa nih a cawisah a cawisah a cawisah ciammam le siangpahrang dirhmun ah rak cawi pa rak si. David siangpahrang pa cu ti kha mu siangpahrang ca ding ah ti kha chiti thuk a si ve ko nain chiti thuk a si hnu pi ah mu kha siangpahrang na si ve ko cang lai hi tiah chiti in thuk cang caw. Makha chiti in thuk hnu pi ah khan dawh ti u caan zeimawzat kum zeimawzat vei ah Saul siangpahrang pa inn ah um rih kha. Saul siangpahrang pa inn um lio ah khan zeithla tuah Saul siangpahrang ca i ṭhathnemnak lawng te tuahmi pa si anih cu. Zeidah sa hrang a ṭha la tiah a kawl i inn lo tang tiah a tuahmi pa si. Kha lio kha mi sawh si ti lo cu. Amah zong siangpahrang sinak dingah chiti in thuk cangmi pa rak si cu. Khoi siangpahrang ka si ve ko la lo tiah ti inn chung congwel ṭhut khawh si cu. A ṭhu lo nih cu. A tang ti ai dor rih ai dor rih. Te rianṭuannak kong zongah rian thiahmi kong zongah tangdor tein rianṭuanmi pa rak si. Kha Saul siangpahrang pa kong ka theih bantuk tein te thlarau chia nih a tlak le a molh lengmang kho. Kha lio zongah David nih tingtang a tum piak le a fim ṭhan. Cu hnu ah raltuknak lei kam a van mer ciammam le Saul siangpahrang pa kut tang ral van tu ciammam le raltuk a thiam, Bawipa nih thiamnak a pek, a ṭhawng, ral van tei ciammam ciammam le tiu. Ral van tei tikah cun Saul nih a dawt tukmi kha oh David siangpahrang pa ka min vei an van conglawmh ve ciammam tikah Saul siangpahrang lila lila kha a hnah chuak le thah ding tiang na timh ṭhan lila kha. Minung hi u le nau hna a si kho tukmi cu kanmah hla minung nih an tonmi lengmang minung nih i lak cio khi a rak si ko. Minung hi kan ṭhan deuh tikah kanmah tluk kan van si cio tikah mi tluk kan si cio tikah kan tluk hna tikah kan tluk hna tikah maw zeithla cuak tawn ai daw tuk ko mi zong u le nau zong hawi le kom zong khuami zong Khrihfabu zong dikon a ṭuan ṭimi zong zeimaw zeimaw tin mah chan mah chan van si ah khin zeidah thinlung a rak chuak ti cu i hna chuahnak i ziar neihnak he minung thinlung a chuak kho bakmi ka rak si. Saul siangpahrang pa zong cu tuak ko hmanh u law mu. Khat tluk in David siangpahrang pa nih a molh lio caan zongah hla sak piak le a fimmi pa ral tuk piak le ral tei piak peng ko cu mu. Cu bu ah a van tei le an van fak ve sorry vai ah an van fak ciammam ve le zei chuak a hnah van chuak ve ciammam hnah van chuak ve ciammam le thah ding tiang thinlung a chuak ko cu. Hihi nangmah keimah zong nih hin nifatin kan nunnak a khamtu rak si hihi. Khamtu bak a rak si. Thlarau mi lo hna kan nunnak ṭhatnak ca ding ah hin i hnah chuahnak hi khamtu rak si khamtu rak si. Na thinlung a zoh i zoh cio hna usih. Nihin ni ah hin vei ah lenglei cu naw eh kan ti men la. Chung nun taktak ah khin nu pawl kanmah zong tuak u. Na fanu na fapa mi he na han sin tik hna na compare tik hna ah zeimaw ti in na lung chung in na fa nih a teimi khi khat te na van tei sual ahcun na thinlung ruahnak ka tuak ko hmanh nai hngalh ko kha kai hngalh ve ko kha chim ngam ding zong khi a si ti lo cu. Minung kan nunnak ah hin zumtu kan ṭhanchonak ca ding ah hin kha bantuk thinlung nih khan tam tuk a kham tam tuk a kham. Kan ṭhannak ding kan puarnak ding lamkhamtu hnahchuahnak ziarnehnak kha a rak si. Cucu kan philh lo ding bak rak si. Sihmanhsehlaw David nih cun a ca hrangah Saul siangpahrang caah thil ṭha tuah cuahmah ko bu ah thah ding tiangin nawn ding tiangin an rak tuah lio zongah a let maw? Let hlah. A rem tuk ko zongah thah ding rem tuk ko zongah a that maw? That hlah. Pathian nih chiti chiti thukmi hrimhrim keimah kut in thah cu si kho lo a ti le a tang te ai dor peng. Bawipa na hngalh ko, Bawipa na ṭuanvo la ko seh a ti khawh peng. Kan Pathian mi tang thangṭhat um ko seh. Toidor timi a fawi lo dakaw. Kanmah nunnak tiang hmanh ah lo ding tiang hmanh ah mi leh lo, mi pen a fawi lo dakaw. Sihmanhsehlaw cu thinlung na van deih rualrual ahcun cu Thiang Thlarau nih kan Pathian nih khan in khawhnak, tuar khawhnak pek a rak si ve. Minung tah tah khawh si lo, minung tuak tuak khawh si lo. Kan ral, kan kong kan ceih cuahmah ko mi te ko usih. Thah nawn nih kan tim cuahmah ko mi si usih. Kha tang i let lo te i inn le i dor timi ol lo dakaw. Sihmanhsehlaw cu thinlung na van neih rualrual ahcun cu Pathian nih an bawmh hna lai i kan bawmh ve lai i in khawhnak, tuar khawhnak kha David siangpahrang a pek ṭhiamṭhiam. Zeitluk i Saul nih thah dingin a va dum zongah a let nai sak a in peng. Pathian nih a hngalh ko, Bawipa nih ṭuanvo lak ko a ti i a tang te khan ai tor peng. Bawipa nih David thinlung a van hngalh ciammam tikah a caan a zat tikah cun ee a ti. Amah ca van cawisan ciammam le siangpahrang dirhmun a chiah ko a ti. Kan Pathian mi thiang um ko seh. Cucaah u le nau hna, David siangpahrang pa zong hi toidornak a neimi nih dawh a rengkai tami a rak si cem ko cu. Nangmah keimah ve zong hi toidornak thinlung kan van luh khawh ko si cun, kan van kun khawh ko si cun, khan nih khan kan nunnak a zut tiah kaiter ding ka rak si. Nan chungkhar zong ah hin aw, toidor vai cu hmanh u. Na va cungah, na nupi cungah, na fale cungah toidornak he vai cu hmanh u. Keimah thiam lo si ko va ti ko hmanh u. Keimah hngal lo si ko va ti ko hmanh u. Keimah palh si ko va ti ko hmanh u. Nan si kho la lo eh. Nan si kho la lo. Kanmah le kanmah san kan cu ruang cu pei kan sik peng ko cu. Kanmah le kanmah palh lo kan zuam ruang cu pei kan sik peng ko cu. Kan rak peng ko hna cu. Cucaah nan chungkhar ah hi toidornak nun te hi hman khawh i zuam cio. Hi ti thawngṭha kan chim lengmang mi hi aw hman hau eh theih cu si kho ti lo eh kan thei tuk cang hna cu. A theih lawng theih peng hi Bible a tling kho lo cu. Pathian nih a bia he a tlinter cang ṭung le kanmah nih kan tlinter kho lo cu. Kan hman lo cang cu a tling kho ti lo cu. A rel lawng kan rel, a chuah lawng kan chuah ciammam le i nunpi ṭung lo ahcun Bible a ṭhawnnak kap hnih har vai nam a ṭhawn deuhnak kha dawh ai hmang kho ve ti lo cu. Cucaah tuzan ah hin pakhat te lawipi ko u. Toidornak hi tuzan thawk in nan chungkhar ah va hmang ko u. Khrihfa kan timi cu Khrihfabu kan timi cu kan chim voi hra. Chungkhar a luangmi si ko cu. Kan chungkhar ṭha te kan rem ko i kan chungkhar tling te kan pianthar ko ahcun Khrihfabu tluang ding a si ko cu. Cucaah tuzan ah toidornak a ṭhathnemnak kong tawite kan chimmi hi na na nupi cung va hmang ko tuah u. Na va cung va hmang ko tuah u. Na fale cung va hmang ko tuah u. Laimi kan ruahnak leng ah hin fale kan hrinmi si ruang dawh toidor kan timh lo cu fal tang ah hin. Fal tang zong in kun a hau, kun a hau. Kan fale nu le pa a kan zah khawhnak ding le kan nawl a ngeih khawhnak ding kun hmasa kan hau. Kannih cu uk phun kan lak hna le khikhi Bible ning si ve lo cu. Uk kho ding dirhmun kan si hmanh ah hin Bible ning an tang tuah i dor ve i kha tang dor nun nih khan fale le kanmah karlak ah thil tampi a remh tawn. Cucaah toidornak kan timi hi nan chungkhar ah na va cungah na fanu cungah fapa cungah tuzan thok tein va hmang tuah law nan chungkhar kha zut tiah ai sam hrim la ti kha pahnihnak chim ka duhmi cu a si. Pathumnak ah kanmah zumtu lawng kan fial sa maw si nai sai hlah. A Jesuh hrimhrim ti cun dawh. Toidor nun cu ai ham fam cu. Amah hrim a tuahmi si cu. Jesuh Khrih amah a tuahmi hi van cawn ve u ta a ka chimh tawnmi si cu. A ka te lawng in a chimmi, a ṭialmi rak si lo. Amah nih a rak tuah dihmi lawng te kha tuah ve u, thil ṭha si hi tiah a rak timi rak si. Johan 13 a hme a ngan pathum hme panga kan hmuhmi cu te Jesuh Khrih a zultu kong kha a si. Te Jesuh le zultu hna a donghnak zanriah a nei lio ah khan a ti. Jesuh nih tin bia chimh hna. Kha tu cu donghnak zanriah kan ei cang i kan telpi ti hna lo. Ka thiang thlarau kan telpi hna lai, ṭhawnnak kan telpi hna lai tiah a cawnpiak hna ti. Cu a cawnpiak lio hna cun a ti kha aw, a zultu hna nih khan kanmah lakah hin ahodah a ngan bik si hnga ti kha an el ve ti kha. Zultu zong minung an si ve ko caw, kanmah bantuk te an si ve hna le Jesuh Khrih an zul an zul an zul an zul ciammam hna le a kaltak hna lai i donghnak zan riah nei zan ah a cawnpiak hna lio cun dawhaw anmah le mah bak kha amah um ti la lo le Jesuh um lio Jesuh ngan cem nan vai chia va sa ko mu amah um ti la lo le hodah ngan cemi kan si dah tiah bia an el ve ko kha aw minung ngan kan duh ning kha aw ngan kan duh ning mi nak ka ti kho deuh ti kan hei uar khawh ning ka si kho deuh ti kan hei uar khawh ning a rak si cio ko cu kha ngan bak kha na cu amah lam mah bia an el ko kha thi deng in cang in Jesuh nih a lehmi hna cu Jesuh nih a theih tik hna ti kha mu matihin a leh hna a ti sihmanhseh nannih cu a ti matihin nan si awk a si lo a ti nan lak i a ngan bik kha a ngakchia bik bantuk a si awk a si hruaitu a simi kha sal bantuk a si awk a si a ti kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh Jesuh nunzia Jesuh kanaan Jesuh kaldan cu A lakah mi ngan cem si duhmi khan cun ngakchia bik in tangdor tein niam tein um awk a si ti ko a ti ko hna cu. Hruaitu si duhmi nih cun ti ko kho sal bantuk bak in um ding a si a ti ko hna cu. Cucu taksa kal ning le thlarau kal ning van le vawlei kal dan te kha rak si. Taksa tham ahcun bawi simi paoh cu bawi cu si ko cu. Thlarau ram tu cun aw bawi si dingmi kha sal ah cun hmasa rak hau ai. Hi ti bak ti khi lam ai dang he. Khat a cawnpiak hna Jesuh nih a cawnpiak hna. Jesuh nih khatalawng ah donghter maw? Donghter hlah. Khoi ne piah ta hna ning ti ṭhan le an lungfim le lo te ti hna le Jesuh nih khengpi bangin ti lak le an ke ṭawl hna kha in an ke ṭawl ciammam hna le pakhat hnu pakhat bakin cu Jesuh Pathian si komi an khawngsawng a ngan cemmi an siangpahrang si komi nih zultu pawl a hruaimi pawl hna kha khengpi chungah pakhat pakhat bakin vai an ke ṭawl hna. Hi ka ṭawl hna hi atu ahcun kan ke thiang tuk cang le olte ko cu. Hika mi zong nih kan ṭawl khawh dih hna. Nan ke thiang tuk caw fi ding lo cu. Mi hika hi a tuanbia hi a tuanbia kan chim la mu. Makha chan lio i zultu pawl ke hi ke saphok den lawng um ti se atu bantuk bet but hnam lo cu mu saphok den lawng um ti se cu zong zapi nei lo ti soi ri cho. Hi ti ke lawng bak hin khual tlawn se non chek lakah cer lakah khi ti khin saram ek lakah ti bantuk khan tlon len se ti se cu. Le cu lio cun zeitluk in tha bawi in bawi ve ti cu bawi pawl nih hin daw ti u ke ṭawltu bak hi sal in chia hna ti si cu. An ke ṭawltu bak hi sal in chiah hna ti si. Cun nu pawl an nautat tuk hna le vai ke ṭawl hi sal vialte lakah a niam cemmi rian kha soi ti le nu pawl hi ke ṭawltu an rak hman hna ti si. Khalio bawi pawl nih mu cutuk in ke ṭawl timi a niam a niam mi ke ek an lamnak vialte le fihnung ṭeifiak vialte hnaw vialte a pumtu kha kut bak in tongh piak i ṭawl piak ka rak si. Cutluk i a nautami rian um ti lo. Cutluk i sal rian i a niam um ti lo ti si. Cu bak cu daw kan Bawipa Jesuh Khrih nih ai ham ciammam le keimah nih ka tuah hnu ta lan cawn hna seh ti bak ah amah kuṭam bak nih cutuk an ke fihnung ko mi cu Pathian a si ko mi Jesuh Khrih a si ko mi pa nih an ke ṭha tein a ṭawl piak hna cu. A nun in piah hna cu a ka lawng in si loin a chimnak lawng in si loin amah hrim nih khengpi ah ti ai thlet le pawai lak le a bia ai phoih le kha kan ṭha tein pakhat hnu pakhat in a ke ṭawl piak hna. Kha atu cu a ti ko hna kha mu nan ka hmuh cang va si kaw Atu bantuk te hin pakhat pakhat na ke na van ṭawl piak la. Cu sullam cu hruaitu si duhmi nih mi ngan cem si duhmi nih atu ka tuah ser ning tein nan van tuah dih la. Cu hnu lawng ah cun cawisan nan sala ti kha a chim duhnak a rak si. Cucaah tuzan caan ah a donghnak langhter ka duhmi cu nihin ni ah mingan si kan duh ko, misang si kan duh ko. Atu mingan misang ka timi taksa salo dah aw. Thlarau lei ah ka timi si. Ṭhan kan duh ko si si cu fihnung ṭeifiak zong kan tong ve hau nihin ni ah. Kanmah nakin a thiam lo deuhmi, a niam deuhmi kan ti ko la cu. Nuhmei ngakṭah kan ti ko la cu. Mikhi tang zong kun ve kan hau ko cu te. Zeiti zeiti kan ti zong in ve kan hau ko cu te. Tuah ve kan hau ko cu te. Jesuh lawng cun a tuah ve ko cu. A tuah ciami lawng te hi cawn ding ah chimmi kan si. A nun bak in a cawnpiak hna cu a si. Tuchun caan ah Laimi nih keimah he tel kan zate tel kan herh cemmi cu nun na si cang, nun na si cang. Nun tuah cucu herhmi si cang. A theihnak ah Pathian thawng kan za ngai ko. Kan za ngai ko. A chimrel ah Pathian thawng kan za ngai ko. Hi nak fiang hlei cu chim awk zong um tuk ti lai ti ka zum lo. Cutluk kan si ko cang. I nunpi tuah cucu kan ba ruat in ka ruat. Cucaah toidornak kan timi zong cu a tuah tein Jesuh Khrih a ka lawng chimmi si lo. Amah pumpak te a tuah vemi thil si caah khin cu tuah te tikah cun kai te ding dinhmun si ve caah khan a tuah te bak in tuzan thok tein tuah khawh zuam ko tuah hna seh. Tuah khawh zuam tuah ko hna sih. Jesuh nih a donghnak a bia cahmi hna kha Baibal caang a donghnak a bia cahmi hna cu ti cu hi biatak hi a ti a donghnak cahmi hna cu hi biatak hi a ti nan theih dih ko cang i a ti cu nan van tuah taktak te tikah khin zeitluk dak nan vai lawmh ti la ti hna cu tuah lo ahcun lawmh lo ding rak si tuah lo ahcun chungkhar zong a tling lo ding rak si tuah lo ahcun kanmah pumpak a tling lo ding rak si tuah lo ahcun theih sawh theih cu a lo ṭhan ding lengmang a rak si. Cucaah cun tuah hi ṭhannak a si, nunnak a si, toidornak hi a tuah tein tuah khawh kha zuam ko na si timi kha ka chim khawhmi si ko selaw Bawipa nih kan zate ca tu ah a thar in suahnak kan pek piak ko seh.